Habéh narit Ibnu Abbas neujaweueb Dolan cut Bahrun Diwa deungon cut Lizam sajan meupakat, pakri nyang mangat nibak Syaikhuna, pakri nyang muphom jalan seunangan, pulang timbangan ubak Maulana Ibnu Abbas neujaweueb yoh nyan. Ubak Sultan cut Bahrun Diwa, amphon tuanku ya Syahi Alam, leumah bak laman saboh bicara sikada nyang na dalam pikeran. Ubak janjongan salehan mesra, jikalau keunong deungon meusambot, tuanku ikot ubé sikada, meunyoe hana gét layak ngon patot, neutiek u likot beuri jang sigra. Umpama miseue ureuëng poh uleue ngon ranteng pageue kayém biasa, lagi bék geudong meuteuntang dikeue, jilumpat uleue jicoh lam mata. Laén na miseue nyang laman peugah, umpama gajah nyang teungoh meunta, nyang leubeh utôh pawang di keudah, jigiduek gajah jipoh ngon gusa, geupeugét binieb ngon geupoh rimueng, bék jikab ureuëng teuka binasa. Laén nibak nyan geutheun seuneumpom, meunan keubangon wahé meukuta, hantom geupagab deungon geutôb cang, lagi tan geuprang geutimbak kuta, meunan umpama keujruen sikandang. Ceubeueh ngon tungang syekah that teuga, wajéb tuanku neumita ilah. Umpama gajah geupoh ngon gusa, supaya kureueng susah ngon payah. Meunan keuleumah bak laman pada, jinoe tuanku neumita sidroe ureuëng nyang ragoe akai bicara, bansa pih bak jroh rupa samlakoe, laman peurunoe iéleumé donya. Iéleumé peukeue nibak peuprangan, narit peumadan peugah juara, iéleumé taki tipée musohan, laén nibak nyan kalon kutika. Teuma neujaweueb Sultan Bahrun, bak lôn that muphom narit Syaikhuna, neupanggé rakyat keunoe meuhimpon, neupiléh kawöm bansa meunama. Ibnu Abbas neukheun bak bujang, neuyue krah rijang rakyat peutuwa, imum ngon keuchik dan ulée balang, nyang lingka dalam nyang toe ngon raja. Beudôh lé bujang jijak keu meurah, jieb-jieb meunasah ka jiseuranta, teuka lé rakyat bandum kafilah, jitamong pantah meungadab raja. Abat neutanyong bak ulée balang, nibak hai jalan peurintah donya, peurintah huköm adat ngon reusam, kanun lakuan majeulih basa, bak huköm akai wajéb mustahil, jaiz ka hasé ban lhée peukara, bak kieh ijma bandeng ngon miseue. Huköm prang beudé geutimbak kuta, iéleumé reubot ngon taki maki, jalan pancuri nyang dikeue mata, laén nibak nyan bandum neusudi, jaweueb lé geubri ulée peutuwa. dua. Geujaweueb laju lé ulée balang, nyang ladôm reumbang, nyang ladôm hana. Geutanyong huköm, jijaweueb reusam, geutanyong agam, jijaweueb dara. Geutanyong wajéb, jaweueb mustahil, geutanyong padé, jijaweueb lada. Geutanyong bak kieh bandeng ngon miseue, jijaweueb boh plé na ubé raga. Geutanyong phaih prang, jaweueb phaih meugoe, hana meusidroe na roh lam banja, teuma jiseuôt lé ureuëng sidroe, butôh ngon ragoe lom bijaksana. Nama geumeuhôi Parisah Suri, além that zaki akai bicara, huköm ngon adat habéh jitukri. Sibagoe lagée iéleumé donya, nibak geujaweueb dumpeue that keunong. Narit gét bangon cangklak juara, rupa pih hebat nibak gob kalon. Ngon neuduek neudong pisah darana, teurtib majeulih santôn ngon sopan, budi lakuan pih bijaksana. Ibnu Abbad habéh neupandang nibak hai ruman deungon suara, neukheun lé hai nyak Parisah Suri, keunoe peureugi siat u luwa, beudôh lé geujak bak teumpat sunyi, sinan beureunti gobnyan bandua. Ibnu Abbad teuma neupeugah ubak Parisah, neubuka haba, "Wahé Parisah, aneuëk meutuwah, lôn lakée langkah aneuëk bak gata. Beuleu that inseueh taweueh tasayang, tajak hi intan u Syam talara, Suleutan Sarah jinoe ka jeuet prang. Keujruen Sikandang nyang lawan raja, kareuna gobnyan raya angkatan, nibak lakuan ka tiwaih raja, ngon tulông gata tajak sikarang. Tulông Suleutan raja nyang beuna, ureuëng 10 droe lôn bri keu rakan, aneuëk nanggroe nyan nyang ka biasa, tiyo meurusyid bayeuen budiman. Haba nyang rijang bak jitayue ba, takalon laku nibak peurintah, po keujruen ceudah atawa hana, taboh ngon taki tamita ilah, tapeugah surah ngon tipée daya. Laén nibak nyan pakri nyang muphom, lôn pulang huköm aneuëk bak gata. Sayang that raja teungoh gob hudom, karab troh meuthon jikeumiet kuta.